Panen igaks üks lisaaega. 3 minutit lisaaega, palun. Ja aitäh, juhataja, head kolleegid, härra minister. No kõigepealt andestust otsekohesuse eest, härra minister, aga igav jutt oli selles mõttes, et te saatsite teesid ette ja nüüd olite puldis sellise monotoonse häälega, lugesite neid ette. Et see on nagu ülikoolis teinekord, et mõne õppejõu loengus, seda on materjali saatnud, slaidid, ja siis ta lihtsalt seisab tahvli ees ja loeb sulle seda ette, mida sa näed ise ka lugeda. Et ministrilt ootaks ikkagi, et tuleb selline ettekanne, et on huvitav kuulata, mida räägitakse ka, sest too ette saadetud 1,5 lehekülge oli tegelikult juba läbi loetud. Edasi ministri ettekande juurde. Siin, ma ei mäleta, kas oli ettekandes või pigem oli vastuste küsimuste voorus, et ütlesite, et kus häda näed laita, seal tule ja aita. Täiesti nõus ja nagu meie üks endine peaminister on öelnud, eesti keelt ja selle vanasõnu tuleb au sees hoida ja neid kasutada. Ja vanasõna endaga ma olen nõus, aga tänagi oli meil juttu siin sellest ESG aruandlusest, Andres. Ja me vaidlesime sinuga ja ma püüdsin sind aidata juba 1,5 aastat tagasi majanduskomisjonis, aga sa ei võta kuulda. Siin ka kolleegid annavad väga suuri häid nõuandeid, sa siin kellelegi, kes ütles, et aga vaadake, teadlased on arvutanud ja öelnud niimoodi, sa ütled, et ei, mul on teised arvutused. Kõik püüavad aidata, aga minu soovitus on, et nagu sa ise rõhutasid, et just see teine pool, et tule ja aita. Siin abikäed on sirutatud pidevalt, aga selline nagu peaga vastu seina jooksmine, nii et proovi kuulda võtta ja abi on kogu aeg pakkumisel. Nüüd veel sellest tänasest debatist, et kolleeg Arhipov ütles, et meil kõigil eesmärk on ühine, et oleks puhas õhk ja odav elekter. Ma selles mõttes ei ole päris nõus, et ma ütleks, et meie ühine eesmärk on, et oleks vaba Eesti riik, säiliks Eesti kultuur ja keel, et me saaksime siin oma asju ajada ja puhas õhk ja odav elekter loomulikult ma arvan on olulised, et me seda teha saaksime, aga teie seal vastuses ütlesite, et õhk ei ole kunagi liiga puhas. Et kogu aeg saab puhtamat õhku teha. Tegelikult te olete ise majandusmees ja ma arvan, nii majanduses kui teaduses ikkagi inimesed saavad aru, et kusagil on alati mõistlikkuse piir. Eestis on praegu väga puhas õhk, ei ole vaja enam kulutada, et veel puhtamat õhku saada. Juba olemegi maailma number 1, kõik hingavad, kopsud käivad läbi, nii et selles osas jälle püüdke, vaadake seal oma asjad üle, mida ametnikud teevad ja mõnes kohas siis võib-olla ütlete, et siin me oleme väga heas kohas. Isegi ärge öelge, et tehke midagi muud, vaid laskegi nood lahti ära, kes õhu veel puhtamaks tegemisega tegelevad, saate bürokraatiat ka vähendada. Nüüd selle energeetika debati juurde. Teie teesid algasid selle mõttega ikkagi, et juba 2030. oleme võtnud eesmärgi 100% tarbimise ulatuses taastuvast toota ja sellest hoiame kinni ja küll me oleme tublid ja liigume õiges suunas. Tegelikult ei liigu õiges suunas, et see on rumal eesmärk ja tegelikult tuleks võimalikult kiiresti see eesmärk seadusest välja võtta, puhtalt sellepärast, et see on rumal eesmärk, aga tegelikult ka kas või sellepärast, et me kõik ei peaks 2030 tõdema, et me rikume seda eesmärki, sest kohtumine reaalse eluga varem või hiljem tuleb. Siis te ütlesite veel, et on juba olnud päevi, kui Eesti ekspordib elektrit. See päevapõhise ekspordiga siin vastu rinda tagumine, et ma olen sellest ka mitu korda rääkinud, et esiteks me võiks vaadata aastat kokku või seda, kas me ekspordime rohkem, kui me impordime ja sellest on Eesti juba mitu aastat olnud netoimport ja mis tähendab, et me toome sisse rohkem elektrit, kui me suudame välja müüa ja loomulikult selle päikeselistel päevadel tekkiva päikeseelektri ja tuulistel päevadel tekkiva tuuleelektri eksport rahalises mõttes meid kuigivõrd rikkamaks ei tee ja kui vaadata ekspordi ja impordi bilanssi, siis me impordime kallist ja ekspordime odavalt tegelikult ühte ja sama kaupa, nii et selles mõttes selle kauba piires oleme me miinuses, nii et siin küll midagi rõõmustavat ei ole. Maailmast jälle näiteid, kui huvi on, las ametnikud teevad ettekande sellest, kuidas näiteks on läinud Ontariol Kanadas selle sama projektiga, et impordime kallist ja ekspordime odavat. Tegelikult oleks pidanud energeetika osas teie ettekanne algama ikkagi sellega, et nüüd me võtame fookuse sellele, et meil oleks juhitavaid võimsusi piisavalt ja lõpetaks ära selle tuule- ja päikeseenergeetika edendamise, sellepärast et
tegelikult see töötab vastu ka sellele unistusele näiteks tuumajaama poole liikumisest ja loomulikult teeb kallimaks ka põlevkivielektrit, teeb gaasist elektri tootmist kallimaks, sellepärast et need võimsused peavad väga suure osa ajast seisma, kui sa subsiidiumide toel paned juurde elektritootmisvõimsusi, mis tõesti tuulise ilmaga ja börsireeglitest tulenevalt pakuvad nulliga, siis tuumajaam seisab. Tuumajaama CAPEX on päris suur, see tuleb kuidagi tasa teenida, see tähendab, et nendel päevadel, kui tuumajaam siis turule pääseb, annab ta kallimat elektrit ja siis tulevad sotsid ja ütlevad, et vaadake, tuumajaam tahab ka toetust või tahab liiga kallist elektrit turule pakkuda, ja siis olemegi selles lõksus, et unistus nihkub eest ära. Eelmine nädal oli väga hea Esimeses stuudios saade, Ahti Asman oli saates, ajas üliterve mõistuslikku juttu, et tervet saadet ei ole mõtet siin ette kanda, aga ta ütles minu arust muu hulgas, muude oluliste mõtete hulgas ühe, ta ütles, et meil on praegu, eks ole, rohepööre, siis meil on vajadus julgeolekut kasvatada ja meil on soov ka inimeste sotsiaalset heaolu parandada. Need on kõik raha välja viivad projektid. Ja kui sa riigis tahad mõistlikke otsuseid teha, siis sa peaks leidma ka mõne lähenemisnurga, mis raha sisse toob. Sest et muidu ei pea kaua vastu. Ja energeetika on kindlasti alus selleks, et majandus saaks toimida nii, et raha tuleb riiki sisse. Nii et selles suhtes jällegi liitun siin eeskõnelejatega, keskendume põlevkivile praegu lähiperspektiivis, vajadusel teeme juurde uusi tootmisvõimsusi, see on meie enda riigis asuv energiaallikas, millest me saame toota elektrit ilmastikust sõltumatult. Nüüd, mis puudutab seda, mis siin kolleeg Jevgrafov ütles, et süsiniku püüdmise tehnoloogiat, siis seal ma jällegi vaidlen vastu, sest teadlased, kes ütlevad, et see süsiniku püüdmise tehnoloogia oleks maru hea, ütlevad, et selleks, et see turul toimiks, võiks süsiniku kvoodi hind olla kuskil 200. Et siis oleks see püüdmise asi tasuv, mis tähendab, et tegelikult kusagil 200 või selle alla paneks elektri hinnale otsa, kui me seda süsinikku kinni hakkame püüdma, nii et jätkame nii, et korstende otsas on filtrid, mis erinevad heitmed, mis põlevkivist elektri tootmisega kaasnevad, kinni püüavad, et ka Ida-Virumaal ei oleks õhk saastunud, aga süsiniku püüdmise tehnoloogiat praegu veel ei näe, need on jälle selline tuleviku tehno-utopism, et praegu nende peale ma liialt ei loodaks. Ja veel kord, lõpetame kogu selle suure hurraaga tuule- ja päikeseenergeetika arendamise, me ei jõua seda kõike kinni maksta, pluss see tapab ära meie mõistliku unistuse saada kunagi siia tuumajaam. Aitäh! Aitäh!